Tapintahon ma on angka ganjang ni umur, angka torop pinompar di hamu saluhutna amangboru nami. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua, pinantikhon hujur ma tu dolok ni tapian, tu dia pe hamu saluhutna amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami ulos on tu hamu saluhut raja parboruon nami, sahat ma hita tu panggabean, huhut jala horas-horas. On pe mande nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. I do. Horas ma, horas. Nami di partingkian on, rap dohot protokol. Amangboru, i do huroha, tompana, di hita angka naung mangulahon adat on, ingkon sai siloja-loja do hita. Alai unang marna loja hita mangulahon i. Tangiang nami antong tu Tuhan, di sude halojaonmuna i, Tuhan ma mambaloshon na uli na denggan na pinasahatmu tu namboru nami dohot tu hela nami on. Jadi tung uli las ma rohanta, ulaonta sadari on dipasu-pasu Tuhan. Pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hamu, punguan Sitorus se-Kota Batam, parsinabung dohot protokol. Marhite tangiang manang ulos na sipasahaton nami on, anggiat ma antong ganjang umurmuna, tamba angka pansamotan tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua, horbo sibuluan ma manjampal di balian. Manumpak ma di hamu Tuhan, martamba-tamba ma nang angka pansarian. Sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos on tu hamuna, Ketua Umum Sitorus se-Kota Batam, parsinabung dohot protokol, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Baen hamu ma, pande nami.